Oke guys, ini hasilannya aku ngerek. Ini hasilan kembang api yang banyak. Nah, yang ini buat roket peluncur. ini. Dia mulai kecil. Habis ini. Ya, acak-acakan guys. Ya udah ya, nggak usah. Yang roket nggak usah. Langsung aja kita pasangin aja ya. Nyelik. Nyalain dulu ya. Ente udah. Kok ngelek sih? Mainkan ngelek. Yang ini buat roket. Oke, pasang yang mana dulu guys? Roket. Tuh.
tuh. Kembang api yang seru banget kan. Berganti sampai siang hari. Banyak banget yang aku ajak. Kita ajak orang dulu deh. Ajak komputer. Ya what the bapak. Ya duet show. Pas banget ada gulun. Ada gulun cemeng. Oke. 16 jam. Yang ngerek kan ini.
lagi sampai 10 gitu. Tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kocak pada bisa. Aku speed. Oh, ini bener-bener ya. Apa nih, kaget kok. Jadi itu capek. Capek banget. Di PC saya emang nggak ngelengkap. Satu, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bangunin ya pas saya mau tidur dulu sebentar. Ternyata video apa tuh? Ini saya cuma bohongannya. Jangan bercanda. Gambar-gambar cek. No. Ya habis nginting lagi dia. Wih, keren. Nanti kita akan pakai yang
Bel ngapain? Biar dapat barang banyak. Masih cukup mepet. Mepet kan udah azan baru mandi kamu. 5 lah. Oh, jam 6. Biar nggak buru-buru jam 6 mah mepet. Pas nih baru ke mandi. Enca, gemes banget. Ganteng banget, Ci. Kok susah banget? Ganteng banget, Ci. Totong. Tintong. Tintong. Makan tuh. Gak usah kayak gitu, gak usah kayak gitu. Kamu mau nyari barang kemana? Mau setoran? Di? Di pos. Ma, jadi nanti kalau aku nggak bisa main dong. Badai api biu. Mana Bil? Ayo pakai baju. Ada bicara ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ntar pintunya kalau mau ngajak temen jangan dibuka-buka ya. Iya. Astaga. Jangan ngenci. Namanya lupa gimana sih? Iya ini mepet masuk jalan. Nyalain tenda.
Ui ah, ui ah, ui ah. Ui ah, ui ah, ui ah. Istana. Ya elah, istana cuman kayak gini jelek banget. Modeling nih istana. Mulawan. Bentar tuh. Apa sih? Tapi jangan. Wah ya. Ini tutup gimana? Gokil habis. Aku ingin kau menyalakan.
Iklan. Review map dinosaurus di Hawkeye yang katanya niru, anjir. Oke, waktu pertama kali spawn langsung disambut logo Jurassic World. Terus kalau kalian pergi ke pinggir map bakal ketemu sama Titanosaurus. Tapi ini kenapa mukanya nggak asing ya? Terus menurutku yang epic banget tuh ada T-Rex-nya, anjir. Ini desainnya bagus cuy, kayak natural gitu. Apalagi suaranya. Wah, merdu banget. Nah, kalau kita kalahin ini T-Rex, bakal muncul Pteranodon cuy, yang bakal ngebantu nge-push lane kita. Terus gak kalah epic, ada juga Spinosaurus musuh bebuyutan T-Rex, anjir. Langsung disensor guys. Gak lucu ya.